أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا. أهداك АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу АллахӀана. Хастам бу ас Цунна, шукур дечара Цунна хастам ма-барра. Хаставо хуучара и хаста ма-варра, хаста а во ас и. Дохко бевллачара ма-биллара, цунна тӀе болх а буьллу ас. ГӀийлачу мискачу наха ма-деххара, цуьнга деха а доьху ас. Цо вай къиношна гечдар а, вай сакхташ хьулдар а, шен гӀийлачу лайх къинхетам бар а, вай марханаш къобалдар а, вай догӀмаш цамгарх лардар а, вай умматан гӀо дар а, вай байракх лекхаяккхар а, вай вовшех дезийтар а, вай къинхетам а, маршо а йоьху уггаре а тӀаьхьаваийтинчу пайхамарна, элчанийн имамана, вай эла а, пайхамар а волчу Мухьаммадна, цунна а, цуьнан доьзална а уггаре дика салават а, уггаре а деза салам-маршалла а хуьлда. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий! ХӀай АллахӀан уггаре а безачу кхолламан уммат! Дуьло АллахӀан элча волче, цу АллахӀан элчан башхаллаш юьйцуш, сий айбалур дара вай. ХӀокху цхьаьнакхетарехь вай шух лаьцна дуьйцур ду, шу башхаллех лаьцна, шу куьцах лаьцна дуьйцур ду. АллахӀа шу седарх лаьцна дуьйцур ду. Цундела ледарло ма е, хӀай Делан лай, АллахӀан гергахь хьо муха хир ву, муьлха куьцехь хир ву, Ӏамадан. Баккъалла а, цхьа кӀеззиг хӀума а бен ма ца девза хьуна АллахӀан элчанах лаьцна. Цундела схьаволо соьца, пайхамарх лаьцна цхьацца хӀума Ӏамадо вай. АллахӀа вай пайхамар къастийна цунна эхартахь хин йолчу цхьацца башхаллашца. Цуьнан умматан хьокъехь. Цу башхаллех ю хьуна АллахӀа вай пайхамаран уммат къастийна хилар. Кхечу умматех схьакъастийна и Дала. Цунна ша кепара хӀост а, куц а, кеп а лур ду Дала. Ша кепара суьртехь хир ду вай уммат, цу суьртаца и кхечу умматех схьакъаьстар долуш, цу хӀостанца пайхамарна и девзар долуш. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Оцу башхаллех ду хьуна вай уммат къематдийнахь догӀург хилар шайн хьаж тӀехь а, когаш-куьйгаш тӀехь а, кӀайдаргаш а йолуш. ХӀай пайхамаран уммат! ХӀай пайхамарна тӀаьхьахӀиттинарш! Ва хьайца ламаз, марха дерг! Ва Деле доьхуш, Ӏуьйкъа ламазаш дийриг! Ва хьайн Дална а, пайхамарна а муьтӀахь верг! Во гергарлонаш лелориг! Хьайн лулахочуьнца дика верг! Схьавало, эхартахь хьайн куц муха хир ду хьажа, АллахӀа деккъа хьуний бен ца делла хьуна и, шен пайхамаре болчу лараман. ГӀуррат а, тахьжил а. Иза тешамечу пайхамар умматан башхаллех цхьа башхалла ю. ГӀуррат, иза хьаж кӀай хилар ду, ткъа тахьжил, иза когаш кӀай хилар ду. Ткъа АллахӀа вай пайхамаран уммат хӀунда къастийна, къематдийнахь оцу куьцехь хир ду аьлла? Иштта билгало ю-кх и. Нах къематдийнахь дӀагулбелча, вай пайхамаран уммат догӀур ду шайн хьаж тӀехь а, когаш тӀехь а кӀайла а йолуш. И ду и гӀуррат а, тахьжил а бохург. Пайхамара аьлла, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а: бакъдолуш къематдийнахь шайн хьажаш а, когаш-куьйгаш а шарула кӀай а долуш догӀур ду шу. Сахьихь жайнахь НуӀайма дийцина хьадисехь деана, цо элира: «Суна Абу ХӀурайрат гира ламаз оьцуш, АллахӀ реза хуьлда цунна. Суна Абу ХӀурайрат гира ламаз оьцуш. Шен ши пхьаьрс биллира цо, белшан даьӀахка чу а лоцуш. Цо шен ши ког буьллуш а гира суна, настаран даьӀахка чу а лоцуш. Шен коьртан цо масхьа деш а гира суна, юьххьера дуьйна вортан тӀе кхаччалц куьйгаш дӀайса а хьокхуш. Вуьшта аьлча, берриг коьртан масхьа деш. ТӀаккха ас хаьттира: «И хӀун ду ахь дийриг, хӀай Абу ХӀурайрат?» – аьлла. Цо жоп делира: «Со АллахӀан элчано ма-эццара ламаз оьцуш ву-кх», – аьлла. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда вай пайхамарна а, цуьнан доьзална а. Суна пайхамар иштта ламаз оьцуш волуш, олуш хезира, бах Абу ХӀурайрата: «Бакъдолуш къематдийнахь шу догӀур ма ду, шайн хьаьжаш а, куьйгаш когаш а шарул кӀай а долуш, шаьш эцна ламазаш бахьанехь. Къематдийнахь шен хьаьжа тӀера кӀайдарг йоккха хила луучо дуьззина ламаз оьцийла». Я АллахӀ! ГӀуррат, иза дуьненахь ахь ламазаш эцарна, къематдийнахь хьан юьхь кӀай хирг хилар ду хьуна. Ткъа тахьжил, иза когаш кӀай хилар ду, дуьненахь ахь ламазаш оьцуш, уьш буьллуш лелорна. ХӀай ламаз ца деш верг! ХӀай ламаз ца оьцуш верг! Хьо муха вовза веза пайхамарна къематдийнахь? Пайхамарна хьовдахи тӀе муха вогӀур ву хьо? АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Иштта кхечу хьадисехь а деана, пайхамар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, цхьана дийнахь кешнашка вахара аьлла. Ткъа кешнашка сих-сиха воьдуш ма хиллий и. ТӀаккха пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, кешнийн охӀлуне салам луш элира: «Салам маршалла ду шуьга, хӀокху хӀусамийн муъма а, бусалба а болу охӀло. Дала со а, шу а вонах лардойла. Шу тхол а хьалха девлла, иштта тхо а АллахӀан пурбанца шуна тӀаьхьакхочур долуш ду». Цул тӀаьхьа пайхамара элира, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а: «Ма лаьара-кх суна вайна вай вежарий гойла, цаьрца цхьаьнакхета». ТӀаккха пайхамаран асхьабаша хаьттира цуьнга: «Тхо хьан вежарий дац, хӀай АллахӀан элча?» – аьлла. Пайхамара элира: «Шу сан асхьабаш ду, ткъа сан вежарий, уьш хӀинца а бахказаберш бу. Ма лаьара суна сайн вежарий ган, цаьрца цхьаьнакхета», – аьлча, асхьабаша хаьттира: «Тхо дац хьан вежарий, хӀай АллахӀан элча?» – аьлла. Пайхамара элира: «Шу сан асхьабаш ду, ткъа сан вежарий хӀинца а бахказаберш бу». ТӀаккха асхьабаша хаьттира: «Хьуна эхартахь муха вевзар ву хӀинца а дуьненахь хьайна гина воцург, хӀай АллахӀан элча?» Пайхамара элира: «Бакъдолуш уьш къематдийнахь шайн хьаьжаш а, куьйгаш когаш а шарул кӀай а болуш богӀур бу, дуьненахь цара ламазаш эцар бахьана долуш», – аьлла. Ма доккха хӀума ду и. Пайхамара бах, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а: «Со цаьрга хьовда хи тӀехь хьоьжуш хир ву. Вуьшта аьлча, со царал а хьалха хьовда хи тӀехь хир ву. Махьшар майданахь. Суна бевзар а бу уьш. Сайн вежарий бевзар бу суна». Асхьабаша хаьттира: «Хьуна муха бевзар бу уьш, хӀай АллахӀан элча? Хьуна муха бевзар бу дуьненахь хьайна гина а боцу и хьайн вежарий?» Пайхамара элира: «ХӀун аьлла хета шуна? Нагахь санна шух цхьаннен говр хилча я эмкал хилча, шен хьаьж а, когаш а шарул кӀай а болуш, кӀарул Ӏаьржачу говрашна юккъехь и евзар яцара цунна? Масала, цхьанне цхьа говр хилча, шен хьаьжа тӀехь кӀайдарг а йолуш, когаш тӀехь а кӀайдаргаш йолуш, дуккха а говрашна юкъахь, ткъа и дуккха а йолу говраш кӀарул Ӏаьржа хилча, уьш ерриге а Ӏаьржа хилча, шайна тӀера цхьа чо а кӀай а боцуш уьш хилча, царна юкъахь и кӀайдаргаш йолу говр йолчун евзар яцара?» Асхьабаша элира: «Евзар яра дера, хӀай АллахӀан элча». ТӀаккха пайхамара элира: «Иштта шу а догӀур ду къематдийнахь шайн хьаьжаш а, куьйгаш когаш а шарул кӀай а болуш». Пайхамар шен умматал а хьалхаваьлла, хьовда хи тӀехь хир ву. Схьакхойкхур бу цо уьш: «Схьадило, схьадило, хӀай сан уммат», – бохуш. ДӀогахь цхьаъ гур ву цунна. Схьавало хьо, хӀай ламазаш эцнарг, хӀай хьайн ламаз лардеш хилларг, хӀай Делан лай, схьавало, схьавало бохуш. Тхан Дела, дехьа тхо пайхамаран хьовда хи мер долчарах. Цунах дӀакъахкийначарах ма дехьа тхо. Тхайн пайхамар дуьйцург бакъ а дина, цу хьовда хих тхо теша ма-тешшара, цунах хин къурд ца бойтуш ма диталахь тхо. Схьадуьйла бохуш, мохь беттар бу пайхамар шен асхьабашка, шех тешна болу шен умматера нахе а мохь беттар бу цо. Шена уьш дуьненахь гина а боццушехь, эхартахь бевзар бу цунна уьш. ХьаьжцӀа тӀехь йолчу а, когаш-куьйгаш тӀехь йолчу кӀайдаргашца а бевзар бу цунна уьш. Я АллахӀ, кӀайелахь тхан яхьаш. КӀайелахь тхан яхьаш. Я АллахӀ, тхан дегнашна паргӀатвалолахь. Я АллахӀ, юьхь кӀайчу хӀиттаелахь тхо. Нийса новкъахь чӀагӀделахь тхо, тхан Дела. Пайхамар цаьрга кхуьйкхуш, мохь беттар бу. Схьакхуьйкхур бу уьш АллахӀан элчано. Шен вежарий кхуьйкхур бу цо. Ас АллахӀе доьху, со а, шу а, бисина мел болу бусалба нах а элчано дӀакхойкхун болчарах дара. ТӀаккха даьхкина маликаш. Царах цхьаберш юьхь йоцуш юхатоттур бу, дӀалохкур бу. Ткъа пайхамар эр ду: «Сан умматера ма бу уьш». ТӀаккха маликаш эр ду цуьнга: «Хьуна ца хаьа хьол тӀехь цара юкъадаьхна бидӀаташ, хьан динехь бина хийцамаш». ТӀаккха пайхамар эр ду: «ДӀадовла, гучура довла суна», – аьлла. Хьафиз Ибнул Хьаджар бах: «ХӀокху умматан башхаллех цхьаъ ю, АллахӀа цуьнан сий деш эхартахь хуьлуьйтун йолу, пайхамар хьурмат деш, цуьнан ларам беш, царна гӀуррат а, тахьджил а далар. ГӀуррат иза юьхь кӀай хилар ду, ткъа тахьджил иза куьйгаш-когаш кӀай хилар ду». Я Рабб, ва сан Дела, со а, хӀорш а, тхан дай а, наной а, тхан берриг вежарий а, къематдийнахь яххьаш а, куьйгаш-когаш а шен рула кӀай хин долчарах де ахь, оха ламазаш эцар бахьана долуш. И кӀайла нур ду шуна, сийлахь везачу АллахӀа хуьлуьйтур долу пайхамарна тӀаьхьабаьзначарна. Деккъа пайхамарна тӀаьхьабаьзначарний бен хир долуш а дац шуна и. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. АллахӀан элчано бохург динарш Дала къематдийнахь гӀурран мухьаджалин бийр бу, уьш ламазаш оьцуш хилла хиларна. Делера салам-маршалла хиларо бах, ткъа къематдийнахь шен хьаьжцӀа тӀера кӀайдарг йоккха хила луучо ламаз дуьззина оьцийла. Дуьззина ламаз эцар иза меже дикка хи а кхочуьйтуш йилар ду. Цул совнах белшан даьӀахк чу а лоцуш пхьаьрш билар ду. Ткъа ши ког буьлуш, хьоркал дикка лакха настарш чу а лоцуш когаш билар ду. Иза шен хьаьжцӀа тӀера кӀайдарг йоккха хилийта а, иштта когаш тӀера кӀайдарг йоккха хилийта а ду, къематдийнахь ша вовзийтархьама. Ас вай Деле доьху, Цо со а, шу а ламаз дечарах дар. И ламаз тӀаьхьа а ца тоьттуш, шен-шен хеннахь дечарах дар. Цу ламаза тӀехь ойла а йолуш и дечарах дар а, шен ницкъаца, гӀоранца. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий, хӀора дийнахь а АллахӀан элчанца цхьаьнакхетар ду вай. Сийлахьчу АллахӀа цунна къастийна йолу башхалла юьйцуш, еккъа цунна шена къастийнарш хуьлда уьш, я еккъа цуьнан умматана къастийнарш хуьлда уьш, дуьненахь ерш хуьлда уьш, я эхартахь ерш хуьлда уьш. АллахӀа со а, шу а шен ялсаманехь цхьаьнатохийла, соьга а, шуьга а вай пайхамаран куьйгара Хин къурд бойтийла, и меллачул тӀаьхьа вай кхин цкъа а хьаьгалун доцу. АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك ربك للأنام رحيما. علمتنا كيف السبيل إلى التقى، كرمت تاج رؤوسنا تكريما. أضحى الكتاب دليل